Kereke yi nga yimi ku khongela. Yi ya mahlweni yi khongelela Petro. A ri khotsweni, a rindziwe hi mitlawa ya ku fika mune, ntlawa wun'wana na wun'wana wu ri na mune wa masocha va n'wi rindzile ku a nga humi. Va ka hina ku na tinhlamulo ta mina na n'wina ta xiyimo xa le henhla leti nga rindziwa ku ti nga fiki aka mina na n'wina. Loko a ku ri na Daniyele a mi ta n'wi vutisa xikhongelo xa yena lexi a nga xi khongela siku ro sungula u hlamuriwe siku rero. Mara a heta swi za swi teka 21 wa masiku. Gabriyele u ri eka yena, Siku leri u nga khongela u hlamuriwe hi rona. Mara a ku ri na ntsumi ya Maphexiya leyi nga hingakanya la xibakabakeni ku ni nga fiki na nhlamulo ya wena. Sweswi ni siyi Michael, yin'wana ya tintsumi ta nyimpi, yi ri ku lweni, se ni xupuka ni tisa nhlamulo ya wena haleno. Se kun'wana a hi ku a hi hlamuriwanga, i ku swa hina swi le khotsweni, swi pfaleriwile, swi tlhe swi rindziwa ku hi nga swi kumi. Hi yona mhaka van'wana hi ya swi kuma se hi ri vakhalabya loko ho ka hi nga khongeli hi tiya. Van'wana hi ya swi kuma se loko se hi ri vakhegula loko hi nga khongeli swi tiya. Se lexi nga endla ku Daniyele nhlamulo yi za yi fika i ku a nga yimangi ku khongela. Se na vanhu lava kereke ya Petro la lexi nga endla ku Petro a tshunxiwa khotsweni i ku a va yimangi ku khongela. Yi ri etimhakeni hinkwato. Kereke a yi yimangi ku khongela. Loko Heroda a vona ku dlele Jakobo, a vona ku swi tsakisi vanhu, a lava ku swi tsakisa vanhu na loko a teka Petro a ya n'wi dlayela emahlweni ka vanhu. Ku na swilo leswi endliwaka loko Sathana a swi vona ku ingaku swi le ku tirheni hi sayiti ra yena, a nghenela na vana ku community yi ta kota ku mi hleka. Mara mo ni ku eka n'wina, Xikwembu xi ta hi sirhelela. Xikhongelo a xi tsandzeki. Leswi tsandzaka vanhu a swi tsandzi Xikwembu, hikuva Xikwembu xi kota hinkwaswo. Xikwembu xa hlamula swikhongelo na namuntlha. Xa hlamula hambiloko mi khongelela mbilwini, xa hlamula. Mi tinyiketela, mi titsona swakudya, xa hlamula. Mi khongela hi matimba, xa hlamula. Aleluya kereke ya Hosi. Se ku hlohlotela ka mina hi loku, a hi veni kereke leyi nga yimiki ku khongela. Hi ku kereke leyi yimaka ku khongela ya kayakaya. Kereke leyi yimaka ku khongela ya guguruteka. Kereke leyi nga yima ku khongela yi navela swilo leswi swi nga swa yona mara yi nga swi tivi ku i swa yona. Mi kuma ku van'wana va le ku tiphineni hi swona mara swi ri swa n'wina hi ku mi tsandzeke ku khongela mi vutla swilo leswiya hi xikhongelo swi va swa n'wina swi va ka reality i ku mi navela swilo leswi nga swa n'wina. Aleluya kereke ya Hosi. Hi nga yimi ku khongela. Petro a tshunxiwa hi ku kereke a yi nga yimangi ku khongela. Aleluya. Loko sweswi mo twa ku mfundhisi va pfaleriwile khotsweni, van'wani va tshama ya ku va khongelela mfundhisi i timhaka ta dyambu hinkwaro. Mi swi twi ku ve ri va khomiwile. Kasi ve ri va khomeriwa yini? Hey, kasi a mi fanele mi va mi ku mi ni khongelela. Aleluya. Ku ni kota ku huma ka khotso leri ni nge le ka rona. Mara mi ta kuma se munhu ku ku vulavuriwa hi topic ya siku heyi ku laveka vazalwana lava nga ta khongela. Namuntlha la tilo ri langhi n'wina ku ku va n'wina mi ta ku mi ta yimela mfumo wa matilo hi xikhongelo. Se swi vula ku mi lavo hlawuleka aka lavo tala. Khensani Xikwembu ku va mi hlawuriwile namuntlha. Kereke leyi yimaka ku khongela ya hlupheka. Kereke leyi yimaka ku khongela yi dya xin'wana na xin'wana. Kereke leyi nga yima ku khongela yi nghena kun'wana na kun'wana. Kereke leyi nga yima ku khongela a yi hlawuli. Kereke leyi nga yima ku khongela yo vulavula ku un'wana swa n'wi vavisa kumbe swi ya fikisa ku yini a yi na mhaka na swona kereke yeleyo. Aleluya kereke ya Hosi. Aleluya. Va swi wansati na nuna va kha va lwela mahlweni ka vanhu. I vazalwana mara loko va holova va holovela mahlweni ka vana hi tindlela hinkwato a hi swi tivi ku vana va ta dyondza yini mara sweswi swi endliwa hi kereke leyi nga yima ku khongela aleluya i kereke leyi nga yima ku endla yini leyi nga yima ku khongela amen va sweka va mi tisela xixevo hikuva tisi muroho nsati wu biwa hi xona xindichani lexiya xa muroho lexiya wa u nga xavangi nyama papu ku ta swekiwa yona a kaya Loko a hundukuka u landziwa hi xindhichani lexa muroho lexi mara munhu nyama a nga xavanga. Mara loko hi langutisa mi ya mi ya kuma ku i kereke leyi nga yima ku khongela. Mara kereke leyi nga yimangiki ku khongela ya swi tiva ku na loko hi xeva hi muroho namuntlha mundzuku xixevo lexi hi xi lavaka hi ta xi kuma hi ku ku na mundzuku. Kereke leyi nga yimiki ku khongela yi vona swa le mahlweni. Va ka hina mi nga voni ribye ri mi pfaleli ndlela, endzhaku ka ribye rero ku na vulombe. Behind that rock there is honey. Ku na vulombo ndzhaku ka ribye rero. Mi nga voni tshava yi pfarile mi vhe mi relax-a. Zamani hi matimba ku gonya tshava mi ta kota ku fika na le ka yona. Hi mhaka ya ku leyi mahlweni ka tshava leyi mi chavisaka ku na mucato. Emahlweni ka tshava leyi mi chavisaka ku na ku mbarisiwa ringi. Emahlweni ka tshava leyi mi chavisaka ku na ofisi yintshwa leyi mi fanelaka mi nghena ka yona yi tlhela yi mi nyika mali ya kahle. Endzhaku ka tshava liya yi mi chavisaka liya ku na yindlu ya kahle ya tirhumu ta kahle leti na vayeni va nga ta kuma tirhumu. Endzhaku ka tshava leyi mi chavisaka ku na ku hlekelela. Endzhaku ka tshava leyi mi chavisaka ku na ku rivalelana. Endzhaku ka tshava leyi mi chavisaka ku na ku khomana mi va xilo xin'we erixakeni. Endzhaku ka tshava leyi mi chavisaka ku na swo saseka. Endzhaku ka tshava yeleyo. Se mi nga voni tshava, vonani swa matimba leswi nge le ndzhaku ka tshava yeleyo. Hina hi vona na swa le ndzhaku ka tshava, a hi voni tshava leyi nga pfala leyi. Loko ni vulavula hi tshava ni vulavula hi xiyimo sweswi lexi va ku xi ri mahlweni ka n'wina. Mara loko mi nga yimi ku khongela xa n'oka mi boxekela. A hi veni kereke leyi nga yimiki ku khongela, hi ku kereke leyi nga yima ku khongela swilo a swi fambi. Hi ku yimi ku endla yini? Ku khongela. Loko hi yima ku khongela hi ta hlayela ti-problem matshan'wini ya ku hi hlayela mikateko ya Xikwembu leyi Xikwembu xi nga hi katekisa hi tona. Aleluya kereke ya Hosi. Loko kereke yi yimi ku khongela na leswinene a ya ha swi voni yi vona leswo biha ntsena. Na masingita a ya ha ma voni yi vona leswo biha ntsena hi mhaka ya ku kereke yi yimi ku khongela. Mara Mninginisi Full Gospel hina a hi veni kereke leyi yaka mahlweni yi khongela na loko Petro a pfaleriwile u ta huma. A hi sukeni yima milenge ya hina. Lava hi ya hi ya khongela hinkwerhu ka hina. A ni swi tivi ku Petro wa n'wina i yini. N'wina mi nga hi kuma hi ri xikarhi ku pfuleni ka Mintirho ya Vaapostola chapter 12 verse 1 ku fika aka verse number 5. Loko va pfaleri Petro ekhotsweni a rindziwa hi mintlawa ya mune, ntlawa wun'wana na wun'wana wu ri na masocha ma mune. Mara hi kuma ku Petro ku fika ntsumi yi n'wi hlakahla a yi landzelela a tikuma a humi ekhotsweni a ya a ya fika na le tempeleni. Se hi ya hi ya kombisa ku Petro i nchumu lowu mi nge le ku wu laveni hi matimba, lowu mi nge le ku wu khongeleleni. Petro wa n'wina u ta kumeka hi matimba ya mali yo kwetsima. Lava hi ya hi ya khongela, hi khongele ti-service hinkwato leti hi nga na tona laha vhikini. A hi khongeleleni na nkarhi lowu wa Good Friday hi nge le ka wona. Ku na mikitsikitsi, van'wani va vuya majoni, van'wani va ya hala, van'wani va ya hala, maxaka ma hina. A hi swi khongeleleni ku swilo hinkwaswo swi famba kahle. Hi khongeleni na mintirho yeleyo ya mucato hi nga na yona ka Mugqivela wolowu, a hi khongeleni swi ya famba kahle. A hi khongeleleni na service ya Sunday yi ya yi ya humelela, na siku ra xilalelo laha hi nga ta dya na xilalelo, vanhu a va ti va tiyimiserini hi ta hi ta dya xilalelo hi ri ndhawu yin'we. Aleluya! Hi tlhela hi khongela ku Xikwembu ni pfuni ni nga yimi ku khongela. Swi tele swo yimisa kereke ku khongela, ti-problem, ku tsandzeka, ku pfumala, ku hlwerisiwa, nkarhi wun'wana i ku lan'wa, nkarhi wolowo hi lavaka ku boxekela, swi hi yimisa ku khongela. Mara a hi fanele na kereke ya vo Petro yi nga yimi ku khongela. Leswi Heroda a swi langusini ku ta lava ku tsakisa vanhu, a nga ha va tsakisanga hi ku na lava a va rindzile va hlamale ku munhu loyi a hi na yena u humise ku yini, va swi vona ku a swa ha landzeleriseki i leswi nga humelela i supernatural. Swi tlula ntumbuluko se va vhe va ku hayi swa antswa hi vhe hi swi tshikisa sweswi mara Petro u humile a hi khongeleni hinkwerhu ka hina Xikwembu xa matimba hi khongela hi vito ra Yesu hi vulavula matimba.